Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammadin al-amin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudariku, hadirin hadirat, jamaah majelis taklim yang tiang muliakan, yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah tiang mengajak kita semua memanjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada sore hari niki. Alhamdulillah, tiang pelungguh sami bisa bertemu dengan izin Allah, dengan segala nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita, alhamdulillah, dengan semua nikmat nike, kita bisa bertemu di tempat niki, dan mudah-mudahan kita tergolong orang-orang yang pandai bersyukur terhadap segala nikmat yang Allah berikan. Jamaah yang tiang muliakan, selawat dan salam kita panjatkan kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada semua keluarga beliau dan sahabat-sahabat beliau. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan di hari akhirat kelak. Jamaah yang tiang muliakan, pada kesempatan sore hari niki, tiang ingin mengajak kita semua untuk menelaah apa yang diucapkan oleh seorang ulama, yakni Syekh As-Samarkandi, Syekh Nasiruddin bin Muhammad As-Samarkandi, dalam kitab beliau, yakni dalam kitab Tanbihul Ghafilin, halaman 17. Di dalam kitab nika beliau mengatakan, "Afdalun nas man kana fihi khamsu khisalin." Dengan saq mulie nika, dengan saq araq leq diriq nika lime perkare, lime hal, lime sifat. Tentu sekali, tiang pelungguh sami berharap mudah-mudahan yang kelima ini ada pada diri masing-masing kita. Ndeq jaq bau selapuqn, ndeq sampai ndeq naraq selapuqn. Ya, dengan harapan mudah-mudahan adeq pade teican jari manusie saq mulie, mulie dunie, mulie dalam kehidupan di akhirat kelak. Pertama, an yakuna ala ibadati rabbihi muqbila. Dengan saq teican mulie nika adalah dengan saq di dalam persoalan ibadah dia selalu semangat. Dengan saq welcome, amun bahasa mangkin, ketika diajak dalam kebaikan, dengan saq tetenaq dalam melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dengan saq maraq nikilah jamaah, ie dengan saq tau diri, dengan saq sadar diri bahwa hidup dait kehidupan side tiang niki ndeq naraq lain tujuan adalah apa, jangke tebeng masih hidup jangke detik niki, kalau bukan karena ibadah. Dan mulianya tiang pelungguh sami itu jikalau hidup niki tegunean untuk beribadah. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran menyebutkan surat Al-Mu'minun ayat 115. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Apakah kalian menyangka bahwa Kami menciptakan kalian sia-sia? Wa annakum ilaina la turja'un. Sementara kalian tidak akan dikembalikan kepada-Ku. Jadi jamaah yang tiang muliakan, lamun tindeng ayat niki, bahwa tiang, pelinggih sami, dan semua manusia niki mesti akan ada akhirnya. Akhir dari kehidupan niki adalah kematian. Dan setelah pelungguh tiang kemudian meninggalkan dunia niki, wajib, ndeq naraq sunat. ya teketuan siq Allah Ta'ala tentang idup dan kehidupan selama taraq di atas dunia niki. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan tentunya hukuman terhadap dengan-dengan saq ndeqn tao gunan idup niki dengan sebaik-baiknya. Dan dalam ayat yang lain, surat Az-Zariyat, Allah sebutkan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah Aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepada-Ku. Jadi, amun tiang pelinggih sami, amun telepas dalam konsep idup untuk ibadah, berarti temaap ibu-ibu, bapak-bapak, sang ndeq naraq jage bede ente tiang pelinggih kance manok, bembeq, sampi, dan binatang-binatang lainnya. Sengaq napi? Kalau hidup niki hanya tentang persoalan isin tian kance leq bawaq tian, binatang be masih maraq nike. Silaq. Amun tejari manusie, ayat saq baruq Allah sebut, "Tidak Aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk ibadah." Coba pelinggih sami jawab mangkin. Maka tetep karaq, maka masih tebeng idup siq Allah Ta'ala, dait napi tujuan apa tebeng idup leq dunie? Sesuai dait ayat saq baruq jawaban napi? Tesuruq te ibadah. Dait amun tepade ibadah, ie secare otomatis jamaah, insya Allah wajib, pasti Allah akan berikan tiang pelinggih sami kebutuhan yang kita butuhkan untuk melaksanakan ibadah berupa rezeki. Jelas niki? Ndeq khawatiran amun rezeki jaq. Dait malah-malah sang ndeq naraq wan tedengah jangke mangkin niki leq tiang pelinggih sami, leq Lombok maupun leq mbe-mben, saq ie mate kelapahan. Araqan. Araq dengan mate lapah, dakaq jaq 2 taun wah corona maraq mangkin, ndeq naraq. Napi kene niki berarti jamaah? Kalau tiang pelinggih sami kemudian tebeng idup, ie pasti wajib wah tejatahan terezekin te. Hanya persoalan rezeki niki dengan araq dengan saq merase cukup, araq dengan ndeq merase cukup. Niki tao bede jamaah. Ya, araq dengan saq mate ampuq, araq dengan saq mate melet. Ya silaq amun tindang ya. Araq dengan mate ampuq. Jarin semenoq-semeniq, lai lah ndeqn melen tuntun. Melen ndot bae, jangken mate. Araq dengan endah saq melet, pire kali nyobaq-nyobaq, jangken mate ndeq niniq. Ya kene keniki istilah araq dengan mate melet, araq dengan mate ampuq. Jamaah hadirin yang tiang muliakan, terkait tentang rezeki, di dalam sebuah ayat Al-Quran Allah sebutkan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha." Ndeq naraq binatang melata saq tebeng idup leq dunie niki melainkan ie tejatahan rezekin siq Allah Ta'ala. Puq napi lagi tiang pelinggih sami, bedoen tebeng tican akal siq Allah Ta'ala, taun telampaq langan, taun teberusahe, berikhtiar, taun tebedoe, dan seterusnya. Binatang doang. Ampuq binatang melata niki. Napi contoh binatang melata silaq? Belincek. Bahasa Kediri belincek. Ya. Cecak. Jangken penyanyian niki jaq. Ya. Cecak-cecak di dinding, diam-diam merayap. Aran cecak enggak ntan tao jamaah. Napi aran leq dinding nike, Ustaz? Bahasa Indonesia merayap, bahasa Tidun. Lampaq lah nggih. Ngampang. Pun tebeng rezeki siq Allah Ta'ala berangkak alias nyamuk. Dong mun secare akal, nyamuk terbang. Cecak merayap, pun tejoraq bae jangken mate. Silaq. Niki mun secare indeng. Ya. Demen julu-julu dateng, tulak, malik yang tao keber jaq ndeq. Silaq. Tapi subhanallah, kalau memang rezeki takkan ke mana. Takkan ke mana unin batur Malaysia. Ya. Diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap, langsung ditangkap. Nyamuk ndatengan diriq. Subhanallah. Niki tentang persoalan rezeki, jamaah. Jadi tak usah khawatir, tak usah ragu, tak usah parap. Ane enggak ente poin intin, teinget diriq te, tepacu-pacu entan telaksana mbe ruen tugas, mbe ruen kewajiban tesuruq siq Allah Taala ibadah, insya Allah. Bahkan ayat yang sangat populer, jamaah yang tiang muliakan, sekarang dengah tebaca leq mimbar-mimbar masjid. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Sai-sai bertakwa jok Allah Taala, tebeng jalan keluar, andai katen araq ne masalah, andai araq kate-katen penoq penyu anyam. Napi penyu? Penyusah. Ya. Penoq masalah. Penoq masalah, penoq penyusah. Maka mun dengan pacu takwa jok Allah Taala, tebeng jalan keluar, jamaah. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," dan Allah berikan jalan rezeki yang tidak pernah disangka-sangka. Lanjutan ayat saq baruq leq surat Adz-Dzariyat nike, jamaah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum mir rizqin wa ma uridu an yut'imun." Allah yang memberikan rezeki, jamaah. Jari ane yakin be wasilah. Pokok amun tepacu, taat, laksana perintah Allah, tiang pelinggih jari panjak, tugas te adalah pada ibadah, sembah Allah, amun persoalan rezeki, insya Allah jaminan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas niki? Jelas? Sehingga sai-sai, mohon maaf jamaah, amun idup leq atas dunia ndeqn ibadah, maaf, amun jaq padean kene semakalan binatang sang laun silin. Laguq maraq nike, tepadean maraq binatang, bahkan lebih sesat dari binatang. Ya. "Ulaika kal an'ami bal hum adall," kata Allah. Ya. Manusia yang hidup di atas dunia, lalu kemudian dia tidak beribadah kepada Allah. "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Mereka punya hati tidak dipakai untuk memahami ayat-ayat Allah. "Walahum a'yunun la yubsiruna biha." Mereka diberikan mata tidak dipakai untuk melihat ayat-ayat Allah. "Walahum adhanun la yasma'una biha." Mereka diberikan telinga, kata Allah, tapi tidak dipakai untuk mendengar ayat-ayat Allah. "Ulaika kal an'am bal hum adall." Dengan-dengan saq maraq nike semakalan binatang, jamaah. Bahkan, kata Allah, "Bal hum adall." Mereka lebih sesat dari binatang. Jadi jamaah, maaf, amun dengan idup leq dunia niki hanya persoalan pikiran isin tian dait leq bawaq tian, ndeq naraq ibadah, ulaika kal an'am. Mereka bagaikan binatang. Bal hum adallu, bahkan mereka lebih sesat dari binatang. Tepikiran leq dunia, laguq dendeq telupaq akhirat. Niki tesuruq idup leq atas dunia niki. Idup te leq dunia, butuh makan, minum, pakaian, dan seterusnya, teboyaq. Bahkan ande ndeq kuat, uber langan poto timuq sampai poto bat. Boyaq dunia niki. Laguq dendeq sampai lupaqan masalah akhirat. Dendeq sampai tinggalin ibadah. Ande tiaq lalo boyaq rezekin Allah Taala, dait tisi ngebang, dait tisi azan, napi ke repot, napi ke susah, mentelah juluq semendaq sembahyang. Sang ndeq sampai sembahyang 20 menit. Sampai 20 menit. Segerahan anden gara-gara dia mentelah sembahyang, isin dia burung dateng rezeki nike. Laguq kadang manusia, ye penoqan parap, penoqan khawatir, penoqan takut, laun burung mauq, dan seterusnya. Jamaah hadirin yang tiang muliakan. Niki yang pertama, amun mele mulia jari manusia, maka tiang pelinggih sami harus welcome dalam beribadah. Harus semangat leq dalam ibadah. Saq kedue, watsani an yakuna naf'uhu lil khalqi zahira. Dengan saq insya Allah teican mulia siq Allah Taala nike adalah, bahkan ndeq napi Allah Taala teican mulia leq hadapan sesama manusia, dia orang yang memiliki manfaat keberadaannya terhadap orang lain. Kali sekali jamaah, dengan saq mulia nike saq araq napi naran manfaat nilain keberadaan nike ndeq napi hanya untuk diri mesaq, laguq ie araq manfaat leq dengan lain. Mudah-mudahan tiang pelinggih sami ada tau idup maraq meniki. Dendeq tak hanya idup pikiran diri te mesaq. Maraq unin sebagian dengan, aduh, tedoq-tedoqan ene pokok wah ite selamet. Tedoq-tedoqan ene nie dak-dakan mate lapah pokok ite besuh. Niki Islam tidak membenarkan cara hidup maraq meniki. Sebaik-baik manusia, kata Rasulullah dalam sebuah hadis, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sesolah-solah, sebagus-bagus manusia adalah manusia saq lueq manfaat jok dengan lain. Coba dindang ya jamaah. Amun dengan lueq manfaat, dengan lueq entan tebutuhan leq masyarakat, kira-kira anden mate, apakah keluarga doang merasa kehilangan? Atau masyarakat pun merasa kehilangan? Tunas jawaban pelinggih sami. Jadi bukan keluarga sekitar doang, masyarakat. Bahkan jamaah yang tiang muliakan, sayan lueq manfaat oleh dengan lueq, maka sayan lueq dengan akan merasa kehilangan dengan kepergian kita. Sehingga maaf, ya temate doang jamaah. Berembe entan tamun te aden te pade saat temate, aden te terkenang saq solah-solah. Andai katen saat tebiuran mate, selapuq dengan tinjot kemelas, selapuq dengan sedih, penoq dengan nangis, nah niki entan temelet. Nauzubillah min dzalik. Dendeq sampai demen tebiuran, sai tebiuran mate tie, si pulan. Alhamdulillah, aman tuah, tenang tuah, nyaman wah gubuk kemun ie wah pelot. Amun saq kene mate. Ya, nauzubillahi min dzalik. Berembe entan te berusaha jamaah, maka berfikirlah napi kire-kire pegawean, kentan, care ente saq side tiang kemudian bau bermanfaat entan tata care ente nike untuk dengan lueq. Ucapan seorang ulama jamaah, ya. "Waladatka ummuka ya bna Adama bakian." Wahai anak Adam, eh manusia, inget, side pade telahiran sugul langan tian inaq de dalam keadaan pade nangis. "Wan nasu haulaka yadhakuna." Dan dengan-dengan saq araq leq kitaran sekitar side pade, ie pade yadhakun, tertawa, bahagia, gembira, seneng, culuk. Lebih-lebih inaqan, amaqan, kadang jarin saq terdekat, bahagia terasa demen sugul kanak nike. Ibu-ibu, mangkin tiang beketuan leq pelinggih de sami. Apakah nganak nike sakit napi ndeqn? Tiang? Apa ni, ibu-ibu bejawab? Sakit atau maiq? Laguq kadang ibu-ibu mohon maaf. Amun tetu sakit, maka kedemen de pade nganak. Ye mule kodrat niki jawaban kan. Laguq unin para ibu-ibu berembe pun kesakit, bahkan saat napi aran? Ngenjen. Saat ngenjen antara hidup dan mati, siq sakit, demen wah sugul bebeaq bayi nike pun kedengahan suare tangisan, maraq unin para inaq-inaq, telang sakit. Tetu ni, Bu-ibu? Tetu ni. Anu ite kan ite mame ndeq tao nganak. Jadi sang anak dengan nine. Jadi subhanallah, kanak tedengah nangis, inaq saq baruq hampir meridap yaq mate, seneng terasa. Amaq saq nunggu bahagie, apalagi anak enggak-enggak, atau apalagi anak pertame, atau apalagi misal kemelet ni si nine pun sugul nine. Subhanallah, bahagia tiada terhingga. Jemaah yang tiang muliakan, Kanak saq sugul, selapuq telagu niki, wah jari kanak sugul laeq leq tian inaq te. Selapuq te pade nangis. Araq keleleq sugul. Maaf julu jamaah yang dimuliakan, Ustaz Masun pelinggih, sang araq pengetahuan leq bengkel. Demen sugul pun langsung hore bebas kuni. Siq lelahan mungkin leq dalem tian, araqan. Ndeq naraq. Semua orang keluar dari perut ibu menangis dengan sekitar bahagia, senyum, tertawa. Nah, maka kata ulama nike jemaah, "Ihris takunu bihi idza yabkuna haulaka dhahikan masrura." Berusahe ke, berembentan, ade saat kamu bilin dunia, side bilin dunia, side pade dalam keadaan senyum, culuk, bahagia, dan orang yang di sekitar, orang lain yang mengenal kamu tersedu-sedu, menangis, bersedih karena ditinggalkan oleh dirimu. Paham de kenen niki? Salisa kedua niki, tajah teberembe aden saat tepade mati dengan merasa sedih, dengan merasa kehilangan, dengan nangis lueq. Kembeq, gamaq, piran ya araq malik penggenti maraq nie tie. Piran ya araq malik manusie leq gubuk tenin saq maraq nie. Saq ape jaq kebutuhan, ape jaq keperluan, ape jaq entan tendeng tulung, nie doang jari julu. Kire-kire mun ya araq manusie maraq meniki leq sopoq gubuk, kehilangan ndeq gubuk nike, ndeq naq mate dengan nike. Kehilangan ndeq. Ingatlah ibu-ibu, untuk melahirkan orang yang bisa maraq menike, ndeq maraq dengan talet lolon kayu. Lolon kayu doang masih ngoneq nampuq proses entanti, apun ya ini tiwoq, beleq, bebuaq. Den bau bem salabem. Laguq mun boyaq dengan ngerunyam, dengan bejigar, mbe-mbe to boyaq, ye jelap tedait. Laguq ye boyaq dengan saq pacu, dengan saq alim, dengan saq bergune, bermanfaat, lueq maknen, lueq hikmah, lueq entan temanfaatan, tegunean leq masyarakat, ini subhanallah sulit, jemaah. Tetapi kita diajarkan, kalau kita ingin mendapatkan kemuliaan, amun mele tican mulie, maka berfikirlah, napi kire-kire pegawean, care, entan sikap, akhlak tiang pelungguh sami saq bermanfaat tipaq dengan lain. Contohlah misal saq lain endah, jemaah. Andai kate misal, andai talet sopoq lolon kayu, Ustaz. Lolon kayu niki tepikir solah-solah tiwoq dengan subur. Mun beleq, kire-kire mun beleq lolon kayu bermanfaat ndeq? Bergune ndeq? Anden musim panas pun beleq teduh taoq nike. Ndeq paq ie taoq dengan bebau? Araq kenen. Subhanallah. Ane saq sederhane-sederhane tet mikir, maraq-maraq nike lah kire-kire. Laguq ndeq naraq tutet betaletan. Emper te doang ye pas-pasan. Misal ya dunia lasan. Ndeq de jaq bedoe taoq de betaletan, mbe taoq naraq saq galang-galang talet de bae. Ketile laloq ruen melet bedoe halaman, iye wah melet ke bedoe halaman ndeq ke jaq leq dunie eraq leq akhirat. Talet de bae. Lemaq mun nah beleq sagetan dengan niki paling julum mele bebau. Adeq beq manusie muni ape-ape unin. Jelas niki? Amun tetetu berpikir aden araq manfaat gunen toleq dengan lain. Bahkan ibu-ibu, bapak-bapak, oleh dalam sebuah hadis Rasulullah katakan, "Wa tumitul adza anit tariq sadaqah." Melet deside mauq pahale sedekah. Guyun ya araq side besedekah, siq bilang jelo doang kadang wah naraq wah ndeq, boyaq pahale sedekah saq gratis tanpa modal. Mbe contohn? Liwat lampaq doleq langan, araq batu ngelalahan, araq bate ngempeng, atau araq belahan ngadang. Liwat lampaq, demak deke, alih deke. Solah niat, aden dendeq tegenjah bareh siq batur liwat, tecatet langsung pahale sedekah. Subhanallah. Allah Maha Adil. Allah Maha Bijak. Allah Maha Pemurah. leq pelinggih tiang, amun tetu melet pahale lueq, mun tetu melet araq gune to leq dengan lain, banyak jalan menuju kebaikan. Ya, amun omaq banyak jalan menuju Roma. Kalau tiang pelinggih sami, banyak jalan menuju kebaikan. Niki saq kedue, jamaah. Saq ketelu, an yakunan nasu min syarrihi aminin. Nah, saq ketelu niki, jamaah, dengan saq aman, dengan lain merase aman, dengan lain merase tenang, tentrem, dakaq jaq dengan nike ye jahat. Maksud, misal mangkin araq tetangge te kurang bagus. Dakaq kurang bagus, laguq ndeqn wah ganggu ite. Ndeqn araq uleq gubuk, araq dengan bejigar, dakaq jaq bejigar, laguq ndeqn wah araq cerite mene-meni leq gubuk. Aman orang dekatnya, tidak pernah merasa terganggu. Andai katen, mohon maaf, misal, girang pecik botol, nginem. Andai katen penginem, dendeq sampe baris engkah nginem terus piaq rin punyah, goyang-goyang, nyumpaq, nyempate, selapuq ape werean. Padahal maraq unin dengan saq senior leq dalem perminuman, ya, para alumni-alumni pemabuk, araq becerite leq tiang, ye kan cuman nike dengan-dengan saq piaq rin, gombe naran. Saq ngerunyam macem tan ndeq menuah nginem, muni. Tiang becerigenan, tang ke nginem dot, ko leq dalem bale, uni. Ya, jadi ye peketaeq dengan berarti semacem tan baru sebotol inem wah jaq, ya, ruen goyang-goyang. Berarti kajuma. Aden saq teparan hebat. Sehingge dengan dia anu ti, ye mabuk ti. Jadi berembintan muni puas, bebas. Nah, andai kate ndeq tejaq jari dengan soleh, ndeq tejaq jari dengan pacu, ndeq jaq araq gune to leq dengan lain, laguq dendeq sampe rugian dengan lain. Ye kenen saq ketelu niki. Jangan sampe orang dekat, orang yang kenal kita justru ndeqn aman, ndeq nyaman, ndeqn tenang, ndeqn tentrem isiq caren tiang penggih. Jelas niki? Sampe Rasulullah sebut ya masalah niki, jamaah, dalam sebuah hadis. "Wallahi la yu'min." Demi Allah, kata Rasulullah, tidaklah beriman man la ya'man jarahu bawa'iqahu. Dengan saq tetangge ndeq merase aman isiq kejahatannya. Sekali lagi Rasulullah katakan, "Wallahi la yu'min man la ya'man jarahu bawa'iqahu." Tidaklah beriman orang yang tetangganya tidak merasa aman dengan keburukannya. Contohlah, contoh kodeq-kodeq saq biase mungkin di tengah-tengah masyarakat. Andin, taruhlah, side demen de isiq musik saq kelemaq-lemaq. Engkah de mandi, bersih-resih, nyapu leah, sangkok, bukaq lawang, bukaq jendele, koloq de kupi leq julu, sambil de demak rokok, pun de setel tip sangen-angen pas setel dandut. Sambil de bedandut-dandut, bebeleq-beleqan nongkat, setel salon, bileq de salon saq paling beleq suaren. Sementare side seneng, tetangge de sakit gigi. Bau side bayangin, eh. Berembe angen saq sakit gigi leq sebelah de niki? Ape side tega bahagia di atas penderitaan orang lain? Jelas, jamaah? Ye kene endah niki, dendeq tepikiran diriq te doang, pikiran endah tetangge te, pikiran endah sai saq kance te rapet. Andai kate ite demen bemusik, silaq bemusik, bisa ngesuaren, impet lawang, lenting lawang, boyaq peredam suare den mesaq derengah jengken kedok. Dendeq sampe orang lain yang akan terganggu. Subhanallah. Niki ajaran Islam, jamaah. Jelas niki? Pikiran endah dengan lain. Ketika tiang pelungguh sami hidup bermasyarakat, lain hal lamun hidup leq tengah utan, leq gawah, berembe-rembe entan, tenike jaq. Laguq niki, mohon maaf, ini hal-hal yang sering terjadi di tengah-tengah masyarakat, hal-hal sepele, Gara-gara hal-hal yang remeh, kadang kurang siq pada perhatian, padahal itu, maaf, merasuk dalam hati, menusuk dalam jiwa. Kadang-kadang ndeq te tebani, misal, taoq dikunin bedoe, "Ya Allah, piran gamaq pelot dengan niki, ya Allah." Ya tedoe mati. Nauzubillahi min dzalik. Jamaah hadirin yang tiang muliakan, ini sifat-sifat yang mudah-mudahan adeq tebau siq tepade indang diriq. Mudah-mudahan bau siq tepade pikiran diriq, ndeq tepikiran orang lain selain diriq temesaq. Nggih. Dait jamaah dengan saq bedoe sifat-sifat maraq niki, ye lueq masih di tengah masyarakat. Termasuk dengan saq bedoe sifat SMS. Napi SMS? Susah melihat orang senang. Balik ke malik, senang melihat orang susah. Mbe-mbe langan de bace niki, ye bau doang. SMS. Susah melihat orang senang. T langan de bace, senang melihat orang susah. Sai niki? Dengan saq bedoe ate iri bin dengki. Iri, dengki, talo ate, ye wah ipin sifat niki. Ndeqn bau batur majuan ruen ekonomin. Kancen bareng berusahe, juluan nie berusahe, makaq nie murian, makaq nie majuan usahen, melen anyam tuyul. Rarin dengan majuan, rarin dengan hebatan, rarin dengan bagusan siq nie, merase nie kalah, maka maaf-maaf, ini dupe lalon tendak. Nauzubillahi min dzalik. Niki sifat yang disebut hasad alias dengki bin iri. Nauzubillah min dzalik. Solahan sifat niki, jemaah? Solahan. Hai kena solah. Iyyakum wal hasada, basen Nabi. Jauhi diri kalian dari sifat hasad. Dendeq gati pade anyam sifat iri hati bin dengki. Kenapa? Iyyakum wal hasada, fa innal hasada ya'kulul hasanat. Karena hasad nike akan memakan kebaikan-kebaikan kita. Dakaq njaq side ahlul masjid, dakaq desa side sorban de duah lepas, sejadah lonton de bentek, tasbih lonton de gerik, ketopongan de duah lepas. Laguq pade bedoe sifat hasad alias dengki bin iri, Rasulullah katakan, "Fa innal hasada ya'kulul hasanat." Kedengkian itu akan memakan kebaikan-kebaikan yang ada pada diri kita. Kama ya'kulun narul khataba. Sebagaimana api yang memakan kayu bakar. Araq ceriten kayu ini betah endot leq api mun ndeq ludes. Silaq, amun kayu tetamaq jok api, bis ndeqn? Lueq-lueq kayu ye tetamaq oleh api, bis atau masih? Selesin. Nikelah sifat hasad, wal iyadzubillah, akan memakan seluruh kebaikan-kebaikan yang ada pada diri kita semua. Maka mudah-mudahan jamaah aden tiang pelinggih sami terhindari dari sifat hasad bin dengki, dan mudah-mudahan aden tican bae jiwa sosial, jiwa mulia, jiwa peduli, jiwa yang kemudian tidak ingin hidup sendiri, tidak ingin bahagia sendiri. Mudah-mudahan aden tejari manusia khairun nas anfa'uhum linnas. Aden tetican jari manusia saq bermanfaat adanya di tengah-tengah masyarakat, dendeq tejari parasit. Taoq dekenan parasit nike? Parasit nike pengganggu. Parasit nike ndeq araq leq lolo-loloan, nggih. Kadang ie nyedaq mun araq parasit nike. Sejenis araq leq bonsai pun araq kuning girang belo-belo tame nike. Ha, mun wah nike tame jaq gerun wah bares loloan nike. Nike parasit. Pokok amun wah nie leq derike jaq ribut wah dengan. Pokok amun wah nie congok tokol leq tiga bares perang dunia wah. Nah, niki nauzubillah min dzalik. Jelas ya, Mah? Ndeq saq baruq penting malik, dendeq pade bedoe sifat SMS. Maaf, beleq-beleq Bapak Ibu, niki soal, ye, lueq kejadian niki terjadi. Tiang dendeq kebait contoh jauq-jauq, jemaah. Araq semeton tiang bedagang leq Kediri, nyobaan laeq dagang ayam bakar kance ikan bakar. Pertame sugul bejauq naji 300.000. Ndeq naraq ngoneq ndot. Ndeq sampe jam 10 tulak bis. Kantongin 300.000 semalam. Baruq sugul tumben malik. Maraq lemaq lueqan piaq. Malem kedue, mauq 250. Wah, njaq miaq lueqan, mauq 250. Cerite araq dengan nidok-nidok, sekedar beli ragin doang, sekedar beli rusuk doang. Ye laguq ndeq nine kan ajaq tumben bedagang. Malem ketelun, nyelegaqan masih miaq, ternyate berak. Mambun, mun bangke ambun. Ndeq naraq dengan beregaq, ndeq naraq. Empaq manok nike sabengaqan, demen telep oleq minyak, padahal ie meniki entan sigon nike anu, demen tetelep, maraq dengan telep ime oleq aiq, ndeq naraq panas sama sekali. Terus mambu berak, ambun bangke. Telpon tiang, "Haji Ilham, ni wah malem terakhir ke bedagang kah?" kune. "Ya kembe?" "Ye berak ape-ape ni. Engkah kuah. Oli te jok balih. Tulak lemaq bian kari sekali. Coba tiup-tiup ya sekediq meh segerah ndeq. Bagusan ilmun setan kance ilmu Allah Taala ni dengan wah engkah kejerih kunin. Wi bian empaq ke berak, wi bian empaq ke baas, ndaq lemaq aku karingan berak baas kunin. Jangke lat jamaah engkah bani sugul. Nah, maaf, maksud ke tiang, ye entan care coba silaq batur Sasak. Enggaq dagang batur bebati paling-paling 50, 100 wah jari toqn. Amun yaq bemodal 300, kaloq, itu pun kaloq ndeq dapet. Sedaq ente. Napi sifat, amun ndeq araq sifat dengki silaq? SMS. Bahkan niki masih mendingan pelecing pecel dagang. Masih ini, ye liwat-liwatin lun tuh. Mule kelaisen. Berembe jage tadah entan tejampi, entan temenre, entan tetiup-tiup. Eh, dengan lolos doang. Astagfirullahalazim, ye pun ndeqn tekanggoan jari ilmu saq maraq niki jemaah. Ndeqn wah tekadu solah. Tiang ye wening ke saro mikir, kadi pun tiang bisa pikir-pikir nonton coba ye wening leq cakre, leq sweater niki. Paham dah kenapa? Cing Hong, Hong Ci hayaran niki. Cine-cine niki kenapa? Maka batur Sasak, batur Selam, saq enggaq-enggaq, langan yaq boyaq isin yaq pesanguq anak ngaji sekolah, ye lalon mele seprak, ye lalon mele pok-pok. Astagfirullah. Ane temaaf jemaah, sang bembe tao ye maraq niki doang. Ye pot perlu ngaji. Ye pot perlu mikir. Maaf loh jemaah. Anden ya tegawe pegawean nike. Engkah dengan nike, jeleng dengan nike, side yaq sugih jari, misal sai saq girang gawe, ya de mate. Kanang ndeq kekel ape? Mun duah mate, kan ngaput, teselekep timet maraq niki aneh. Ape tejauqan emas maraq-maraq niki? Hah? Maraq-maraq niki tejauqan emas. Moh. Kebeng kemas tie araq-araq, ye siq kelilingin. Araq kenen. Melen dah. Mun dah beselekep jari tebongoh bawah jamaah. Maaf julu. Amun noh manusie teselekepin, berembe-rembe kesugih niki leq bengkel niki penoq dengan sugih. Ya. Amun noh meniki entan ime kanan leq atas ime kiri, kain kapan saq isin tebokos manusie belacu agaran. Belacu niki ye keras, kasar, murah, ndeq sembel kadu amun masih idup sejeleng-jeleng te. Laguq amun toh mate dakaq jaq paling sugih, ye tekaduan. Dendeq kaduan kenin ndeq sembel aku. Araqan maraq niki unin mayit. Araqan. Maaf lah jamaah. Niki kena amun taq ngindang. Rezeki niki ya tuber-aber lalu bahkan ya tegawe dengan care-care saq kadang dan tekangguan, ujung-ujung ya mati pun ya pertanggungjawaban tentang care kentan hal ihwal tenike. Ane tidup normal bewah. Jelas niki? Terus amun dengan mati coba silaq dindang ya. Mobil mewah-mewah dengan sugih-sugih niki. Laguq kerong batang lin tetamaq. Tiang? Pintil-pintil detok jauq. Kerong batang mungkin mulai deriki araq piaq langan besi mun julu-juluan dengan saq jangke mangkin lueq masih kadu kerong batang tereng. Ndeqn wah melitik mayit niki. Eh, gengsi engke aku maka semenian kadu aku mobil kekaduan kian uni ndeqn araq. Balen maraq masjid niki entan betingkat kebeleq ke solat. Sekeq kali due lain tetamaq masih bongoh teh. Ada jadi mati. Nah, jadi mun tiaq ngindang niki jamaah, napi suruq tiaq mele rakus lalu entan tiaq pikirin dunia. Maaf lo jamaah yang tiang muliakan. Mbe sarian do leq dunia tao de tebeng bahagia seneng laguq leq akhirat tao de sengsara. Atau leq dunia pas-pasan wah laguq akhirat tao bahagia. Mbe meleq de? Saq pertama atau kedua? Kali sekali coba ibu-ibu, saq pertama apa kedua? Oh, tenang jarak meleq pertama. Ya. Sekalipun kita di dunia ndeq tejaq sugih, ane pas-pasan engkah, pas umaq sejeloan doang, laguq ibadah rajin, solah entan toleq dengan, kemudian kita napi aran lueq jari aset untuk masa depan toleq akhirat, maka insya Allah lah, mudah-mudahan bahagia dait toleq dalam kehidupan akhirat nanti. Saq kepire? Laguq araq leq mudi niki baruq ndeq kaq sebut aran dari dendeq kaq sanu atas-atas seluntu andang, andang jam. Ya memang wah mulai ngereneng main dah. Hah? Ustaz jam pire jaq biasa engkah? Tiang mohon maaf girang ke amun bahasa kanak bajang mangkin kebaperan. Bawa perasaan. Ndeq kebau teleq side andang atas baik. Wah jam wah teleq ni uning kah. Tiang? Angkaq iye biasa mun dengan tonggak atas biasa iye araq jam. Niki jam 4 lebih 40. Jam pire engkah dah? 4.30, Ustaz? Hah? Baru 4.30 munin dah. Hah? Oh, jam 5. Ya melet betawar-tawaran. Ndaq kesatiang, bebares culuk seneng ngejelasan side wah meriq degitaq ke. Hah? Mesaq beculuk dia aku kemeriq ke gita. Nah, den sadendeq maraq menike. Tiang mohon jamaah, jangan ada dusta di antara kita. Hah? Katakan yang sejujurnya walaupun itu pahit. Lanjut apa, Op? Ya? Angkap linggih kena bisang nike, leq mudi masih teduk. Op apa lanjut? Alah. Berarti saq keempat. Warabi'u an yakuna amma fi aidin nasi ayisa. Nah, saq keempat niki jamaah, amun mele tican mulie siq Allah Taala, dendeq saq ngempet lalo elor de melet isiq kelebihan dengan lain. Ya, dendeq selalu de tirok dengan lain, terutama saq araq kelebihan. Jelas niki, niki rentan isiq penyakit SMS. Ya. Ya beleq peluang niki yang saq keempat niki jamaah, ya. Andai kata ente bau siq tiang gawe mulie dari manusia, dendeq perhatian lalu kelebihan dengan lain, terutama dalam hal materi. Terutama dalam hal materi. Kalau dalam hal ibadah justru ye tetesuruq. Ya, berembe tetesuruq mulai dalam hal ibadah, serioq dengan saq hebatan isiq side tiang. Dalam hal ibadah, laguq mun dalam hal dunia, dalam hal materi, serioq dengan saq bau antarung isiq side tiang. Unzuru ila man huwa asfala minkum, base Nabi dalam sopoq hadis. Serioq de dengan saq bawaan keadaan isiq side. Nah, niki termasuk jalan pelungguh tiang, insya Allah jarin tepanjak hamba Allah saq bersyukur amun tiaq tao berpikir maraq meniki. Ibu-ibu, bapak-bapak, syukur niki molah napi sengke? Sengke napi molah? Ibu-ibu? Hah? Meleq contohan baik side. Niki ibu-ibu, nganjeng tan sekediq. Ibu-ibu, side apa ada buktian mangkin niki kira-kira molah ndeq syukur? Side sebilang jelo biase ndeq tebeng side belanje jok peken misal 50. Si semame ndeq. Ha? Tau-tau waharan seminggu niki sepi-sepi lonto. Pade telawan tedo be sesemame ndeq. Maaf, akhir demen dengan laku, ya maka jaq kemai angen de side pade lawan ketedoq baik, aku ndeq mele sama-sama makan batu. Laeq waktu berayaan doang tong bekadu. Misal pade tejonjok 10.000. Enggak, kepeng kariq ni ya ndeq semel jonjok, mesti saq biase ndeq terima 50, 100 baik. Mai. Pire ti? Tele, dua 10 paran de 100, serewot tebe semame. Moh, side je peken tu. Demen tele 10.000, moh, side je peken tu. Maaf jamaah yang tiang muliakan. Sengke apa molah syukur? Molah apa sengke? Selama ndeq masih tidok, selama ndeq masih serioq, selama ndeq masih piaq jari ukuran dengan seatasan isiq ite, sengken syukur. Jamaq-jamaq baik. Malah marung sabarun penyakit SMS nike yaq nelai. Maka janie peneq koneq aru-aru. Lah, kemaju usahe, kebeleq balen, nu belin, nu belin. Side maka kelait saling tunggu, ye enggak-enggak lonto aran tande tau. Kemben, karena dia yang dia jadikan patokan dan pedoman, rujukan dan referensi adalah dengan saq lebihan. Sengken dengan syukur mun masih meniki entan yaq berpikir. Jadi jamaah yang tiang muliakan, apa tiniq syukur jari manusia? Serminan dengan saq bawaan keadaan. Ibu-ibu, baru contohan ke side, andai kate 10.000 doang yaq tebeng sis mamen, alhamdulillah kakak. Muah, muah. Cipika cipiki ye. Kemben pikir araq saq kance-kance ndeq rapet-rapet coba dindeng bebalu ndeq araq semamen. Single parent care bahase mangkin. Ya, nie jari inaq, nie jari amaq, nie lalo pete kepeng, nie bebisoan, nie ngembe ngelaq, nie bebisoan, nie mopoq, nie runguq anak, nie segale-gale. Side aget dah. Araq dengan jonjoq dah. Dakaq-dakaq njaq, ibu-ibu. Dakaq njaq 10 side syukuri, la in syakartum la azidannakum. Mudah-mudahan berlaku, mudah-mudahan temauq janjin Allah niki. Amun syukur, kata Allah, yaq keromboq kem. Sang mangkin terimaq deke 10, kecup deke semamen, berembeh kajage luluh aten semamen, gamaq senineng adik kesaingan 10 beng te masih kecup enti aku, oh lemaq jaq berusahe doang aden 100 sejelo. Nah, kan maraq nike. Jelas jamaah? Ibu-ibu, berikan servis sama suami yang the best, yang terbaik. Insya Allah. Dait ite selapuq te jamaah. Dari dengan mame, amun te servis solah siq dengan nine, insya Allah. Berembe-rembe rue leq luah siq teteleq, ndeq tuah yaq iniq terpengaruh. Kembeqn servis saq leq bale. Saq leq bale baik kebayang. Mungkin mauq maraq saq leq bale. Laguq kadang apo niniq beler dengan mame, apo niniq mele malik dengan mame, demen dateng bale ndeqn wah dait sebeng solah ruen. Wah lelah telalo pete kepeng benang, nuntut rezeki, meniki entan musim corona, bepanas-panas, ngeregaq dengan ndeq naraq, mben telelah, mben tebedak, mben telapah, uleq-uleq ruen sebeng ndeq kenaq. Berembe entan ndeq kumat kemudian pikiran-pikiran saq kurang bagus. Terbayang ruet beselewanan dait nine kemancung idung. Sengeh ambun demet beselewanan. Kembeq ndeq terbayang? Karena saq leq bale, ie sengke kemosen. Mudah-mudahan ibu-ibu side termasuk yang murah senyum. Jamaah yang tiang muliakan, ibu-ibu termasuk, ya, jadikanlah suami betah di rumah. Dendeq beng semamen de, ye melen melecat-melecat lontoh. Kadang araq seninen kene, "Ndot de kemben kakaq, kemelet ke dait de, kemelet ke boyen de, kemelet ke tetunggu siside." Namun ini maraq niki entan seninen ja, alhamdulillah. Ni kadang berembe entan ya ini ndot semamen, maraq nik saq baru. Ada uang abang disayang, tidak ada uang abang jangan pulang. Mbani bae uleq semamen. Araq jaq kepeng. Baru ne bani uleq, ndeq naraq kepeng jaq. Ndeq bani tekilang bareh. Ndeq mauq jatah bares. Maaf ibu-ibu, insya Allah amun ibu-ibu saq hadir leq pengajian niki jaq, insya Allah adalah wanita-wanita yang dirindukan sorga. Amin, one ndah. No. Kemben makan terinduan sorga? Karena wanita-wanita salehah. Sifat wanita salehah adalah sarratka idza nazarta ilaiha. Semamen culuk seneng demen namun boye seninen. Mbe-mbe andang pandang, ye menyenangkan. Teleq andang julu, kemos. Teleq andang mudi, goyang. Jadi suami tetap tertarik sama sang istri. Subhanallah. Demen tesuruq, taat. Demen teperintah, ndeq nuah kene ndeq. Siap, full pelayanan, servis hanya buat suami seorang. Subhanallah. Jelas? Jelas, ibu-ibu? Sarratka idza nazarta ilaiha, berembe entan dedandan diriq de karingan aden semamen de tetep culuk seneng. Berusahe, bila perlu dah kada jauh toaq, anak dua, due, telu, empat, bahkan dah daru bedoe bayi, tetep servis sesemamen dah. Berembe entan, aden tetep molon muen dah. Berembe entan, aden tetep sengeh. Ndeq jaq tao molon muen, paling tidak tetep ngambuq sengeh semamen do leq side. Aden saq dendeq bayangin ambun sengeh saq kancen beselewanan leq langan oneq. Kenaq ape salaq uning gajah de ibu-ibu? Araq ibu-ibu meniki uning kene tiang pas kesebut masalah niki. Berembe tateq sengeh ite leq pawon unin. Saat leq pawon dakaq de jebas. Demen dah selesai leq pawon, tame kamar mandi, tame ruangan, semprot separfum. Bila perlu, bepupur, becelaq, besede, besado. Bila perlu kadu you can see pakaian. You can see, Anda bisa melihat. Jadi teteleq siq semamen dah. Pun nelor beserut, mauq de pahale. Jelas jamaah? Jelas ibu-ibu? Dendeq gati, maaf. Sebagian semame, ye lemes-lemes lonto ruen. Ndeq wah araq bae ruen semangat. Tau-tau de meteguran kembeq jaq. Ndeq wah mauq besedekah. Kembeq dah. Aru-aru kerapetin senine kambun bawang. Galeng coba kerapetin ambun terasi. Kemalem ambun kesune. Pupiran jari yaq mauq rapet semamen. Amun tiang jaq setuju nggih ibu-ibu. Saat side leq pawon, ambun bawang, terasi, kesune, ragi-ragian, nggih. Laguq nyengken duah selesai pegawean, silahkan bersihkan diri. Servis suami, masakan maiq, penampilan enak, masya Allah, begelompong de tame surge. Amin. Jelas jamaah? Jelas. Ite saq mame endah maaf lo jamaah. Dendeq de mele teleq semame senine ningas-ningas lonto, side jel-jel pelelah lonto. Kalah-kalah zaman Jepang, kerja rodi ndeq duah beng ngecup. Mben mopoq, po side kadu tangkong sejelo teteh, sejelo teteh. Mben nuan tangkong ite, tangkong kanak, tangkong selapuq. Mesin cuci ndeq naraq. Baruq numur 40, wah baruq dengan 70 ruen umur. Kemben, sil kerja rodi. Lelah laloq. Araq saat de sante, araq nyengken saat-saat de rileks. Dait amun de demen teleq serioq dengan mones, jauq senine de jok salon. Ibu-ibu girang de jauq jok salon? Girang? Amun semame ndeq demen serioq dengan inges, side kene kaq. Coba aku de servis ingesan jage aku isiq tie duni kene. Coba de beng ke jatah ajin salon, ajin make up, ajin parfum, terimaq wah servis memuaskan, ne de kene. Ite endah semame ketetuan. Melen tedait inges, melen tedait sengeh, laguq bekorban ndeq tebani. Papa hajin rokoq jaq ie ngempus-ngempus lonto. Seninen rengun ndeq wah runguq. Melen mauq sengeh. Nah, jadi maaf, ndeq apa belen deside ibu-ibu, niki tesaling penasehat. Saq mame teperinget, saq nine tenasehat. Mudah-mudahan deduaq tepade paham tugas, kewajiban, hak kewajiban masing-masing, maka insya Allah. Mudah-mudahan adeq pade tican baik rumah tangga yang samara, sakinah, mawaddah, warahmah. Nah, jamaah yang tiang muliakan, yang keempat niki kali sekali dendeq de serminan laloq kelebihan masalah materi, masalah dunie saq araq leq dengan lain. Dendeq berangan-angan laloq. Ane ie de melet semenuq-semeniq, ape dendeq berusahe, pungguq merindukan bulan istilah. Selapuq meletan, mobil melet, bale melet, laguq meniki, dontak kampung jejengkuh, nganggur leq rurung. Insya Allah jangket mati, ndeq deq mauq. Tapi berusaha, berikhtiar. Setelah berusaha, banting tulang sekuat tenaga, dendeq lepas doe. Jadi jamaah, saq due niki ndeq kanggo lalean. Usahe tetep, doe tetep. Sengaq amun usaha tanpa doa, ndeq niniq. Atau sebalik, doe doang. Bilang jelo, bilang malem, lime waktu bedoe, bedoe lonto, laguq berusahe ndeq. Masih ndeq ni. Maraq ibarat kepeng, jamaah. Setuiq doang araq gambar, dakaq baru pengajian 100.000. Ndeqman selesai tecetak. Hah? Baru setuiq doang begambar. Pade tebeng sekoper, due koper araq kenen. Sekemben, araq setuiq gambar. Nah, kire-kire menike lah, berusahe doang tanpa kita berdoa, bisa. Atau sebaliknya, doa saja tanpa usaha juga sulit. Jelas? Nah, saq kelime, jamaah. Pang tadi tutuqan baik jarin. Saq kelime, an yakuna lil mauti musta'iddan. Nah, ni wah final terakhir, wah saq kelime niki, jamaah. Mati soal raos. Ya. Jadi saq kelime niki masalah mati. Amun mele tican mulie jari manusie, an yakuna lil mauti musta'iddan. Dia harus betul-betul siap mempersiapkan diri dengan baik untuk menghadapi kematian. Jelas, jamaah? Di dalam sebuah hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, dari Ibnu Mas'ud, annahu su'ila, Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya. Rawa Ibnu Mas'udin anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu su'ila ayyul mu'minina afdal. Nabi sallallahu alaihi wasallam teketuan, dengan beriman saq paling afdal nike saq mbe? Niki entan teketuan Rasulullah sallam siq Ibnu Mas'ud. Qala ahsanuhum khuluqa. Nabi ditanya, ketika ditanya tentang orang beriman yang paling afdal itu adalah ahsanuhum khuluqa. Dengan beriman saq paling solah akhlak. Qila wa ayyul mu'minina akyas. Malik teketuan Rasulullah sallam. Amun dengan beriman saq paling cerdas saq mbe? Baruq kan dengan beriman saq paling afdal. Niki amun dengan beriman saq paling hebat, saq paling cerdas yang mana ya Rasulullah? Qala, Nabi menjawab, "Aktsaruhum lil mauti dzikra wa ahsanuhum lahu isti'dada." Orang beriman yang paling hebat adalah yang paling banyak mengingat kematian dan yang paling bagus persiapan untuk menghadapi kematian. Nah, niki mut mele tesebut manusie dengan beriman paling hebat isiq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah due, berarti harus araq leq diriq tiang pelinggih sami. Pertame, aktsaruhum lil mauti dzikra. Lueq-lueq entan tepade inget mati. Lueq-lueq entan inget mati. Ibu-ibu, bapak-bapak, Inget mati doang, wah baraq hikmah. Maka sengaq amun tiniq inget mati, jamaah, insya Allah iniq tegesit gawe ibadah. Coba bedindang ya. Sebalik, amun dengan lupaq ojok mati, ie saq girang lali leq dalem ibadah. Jari jamaah, tiang pernah suatu hari betemuin leq soq balen batur. Kance due. Nah, pas tiang uleq, kance due dait batur niki, pade bejauq montor, pade sekeq-sekeq. Leq gerung. Pas tiang uleq, starter montor, "Ye mbe taoq sembahyang, Ustaz?" "Tuh, taoq sembahyang teh leq Mendagi," nintang kene. Araq kan masjid leq Mendagi? "Tuh, taoq sembahyang teh leq masjid Mendagi," nintang kene. Napi nen jawab ke tiang si batur nike, "Ustaz, bani ndeq jamin diriq de sampe Mendagi?" Kemomotan ke tiang. "Bani ndeq jamin diriq de sampe leq Mendagi?" Wah azan niki. Wau menu menteh. Burung standar ke montor kemalik, ampun te boyaq masjid saq paling rapet ngeleq balen batur nike. Subhanallah, ini hikmah. Sengaq maaf loh jemaah. Kediri jok Bengkel doang sai bani jamin diriq. Ya. Di tengah langan niki kita tidak ada yang berani menjamin diri kita akan selamat. Sehingga mun dengan ini inget mati, insya Allah ndeq girang tunda amal soleh. Mangkin meniki entan te pade kumpul-kumpul leq masjid niki jemaah. Wajib, wajib, ndeq araq sunat. Sai jage pen giliran lemaq bejulu. Tetu ndeq? Nine jage, mame jage, wallahu a'lam. Toaq jage, bajang jage, wallahu a'lam. Dait mati niki, ye kadu sistem acak, jemaah. Sistem ndeq naraq kadu urutan. Coba bedindang. Sistem napi te kadu acak. Ndeq naraq kadu nomor urut. Andai kata niat misal mati niki yang kadu nomor urut toaq juluq terus, terus jok bawaq bajang kodeq, bau siq tukur diriq te. Saq mati bejulu umur 80 berarti anden tiang 48 masih lah ngoneq juluq ngantri. Atau anden misal mati ya kadu nomor urut aran. Zainuddin, Z ya bejulu. Ya. Zainuddin, Zainal, Zainabun, Zakiah. Pokokn saq Z, Z doang bejulu. Ah, selo wah. Tiang Ilham aran berarti begaq ngoneq. Atau mungkin penoq dengan mele pindah aran jok A doang jaringan. Selapuq tu bearan A doang. Tapi ingatkan sekali, mati ini acak. Kadang Allah ambil yang sehat, kadang Allah ambil yang sakit. Terkadang saq tebait bejulu saq bajang, saq toaq masih nidup. Kadang tebait bejulu saq sehat, saq sakit sementare masih nidup. Aden tepade ngindang jemaah bahwa kematian adalah rahasia Allah. Maka lueq-lueq entan tinget mati, mudah-mudahan iniq tinget, iniq tejelap, iniq tegesit gawe amal soleh. Jelas niki? Aktsiru dzikra hadimil ladzat, besen Nabi, lueq-lueq entan pade inget saq musnahan kelezatan-kelezatan saq araq leq dunie niki. Napi maksud? Itulah namanya kematian. Mudah-mudahan jamaah tiang pelinggih sami adeq tergolong orang-orang yang selalu ingat akan kematian, dan mudah-mudahan leq lime hal sifat saq araq sebut tebaruq niki, mudah-mudahan aden araq bae nempel leq sifat diriq tiang pelinggih sami masing-masing. Syukur alhamdulillah mun yaq bau semake limen, laguq ndeq jaq bau, ndeq sampe ndeq naraq sama sekali saq semake limen. Niki yang bisa tiang sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat adanya. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. اللهم فقهنا وفقه أهلنا في الدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukung channel kami ya dengan like dan subscribe. Terima kasih.